Decía San Vicente de Paúl: el bien no hace ruido y el ruido no hace bien. Es decir, no basta con hacer el bien, hay que hacerlo bien. Este día me gustaría dejarte 3 consejos al momento de hacer el bien. El evangelio de este día es Mateo 9, del 14 al 17. Se acercaron los discípulos de Juan a Jesús y le preguntan: ¿por qué nosotros y los fariseos ayunamos a menudo y en cambio tus discípulos no ayunan? Si te fijas, los discípulos de Juan y fariseos están haciendo el bien, están ayunando, están cumpliendo la ley de Moisés. Pero, ¿cuál fue el problema? Que están criticando a los demás, están diciendo que los demás no están haciendo lo que les corresponde. 3 consejos al momento de hacer el bien. Primero, haz el bien, pero no presumas. Porque a ti lo que te interesa no es el aplauso de la gente, sino más bien la aprobación de Dios. Entonces, si ayudas a alguien, si corriges a alguien, si levantas a alguien, si alguien se enteró, pues no pasa nada. Pero lo más importante es hacerlo de cara a Dios. Haz el bien, pero no presumas de ello. Hazlo con sencillez, con discreción. Y así, tu Padre, dice otro texto, que ve en lo secreto, te recompensará. Segundo consejo: haz el bien, pero que eso no te haga sentir superior. A veces criticamos a los que no están quizá en la misma sintonía que nosotros o a los que no hacen lo mismo que nosotros. Quizá porque ya hemos avanzado o hemos perseverado en las cosas de Dios y quisiéramos que todos estuvieran en la misma sintonía. Pues no siempre es así. Tú haz el bien, pero que eso no te haga sentirte superior. Acuérdate que en su momento también a ti te costaba, también tú estabas iniciando y otros te tuvieron paciencia. Por eso, da la mano a aquel que te necesita, ayuda a aquel que va comenzando, sé comprensivo. Haz el bien, pero que eso no te haga sentirte superior y mucho menos pecar de soberbia o de orgullo. Y tercero, y este es el error en el que los fariseos incurrían normalmente: haz el bien, pero no pretendas que con eso puedes comprar la salvación. Ese es uno de los errores de los fariseos, de que creían que con el mero cumplimiento de la ley de Dios, pues ya estaban salvos. Y no se trata de eso, eso es lo que se le conoce como legalismo. Por eso, hacer el bien no es pretender que ya compré el cielo para mí. Siempre hay que tener en cuenta que la salvación es por gracia, es por misericordia de Dios. Y por supuesto, las obras confirman ese deseo, confirman ese cumplimiento de la ley. Pero no por portarme bien voy a conseguir la salvación. 3 consejos claves al momento de ayudar, al momento de hacer el bien. No presumas, no te sientas superior y no creas que con ello estás comprando la salvación. Y como San Pablo escribe a los Gálatas: no te canses de hacer el bien. Que el Señor te bendiga. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Que tengas un excelente día. Soy el Padre San. Sonríe, es gratis.